Nyob zoo na, nyob zoo rau kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus na. Zoo siab hnub no kuv yuav rov qab los muab ib tug tshuaj rau peb tau saib tau kawm los yog tau coj mus siv na. Xws li yog tsob no na yom, tsob no tsis paub tias nyob ntawm nej zej nej zos nej ho hu li cas na yom. Nyob no ces kuv niam lawv cov laus lawv qhia yus ces yog hu ua tsob niag, lawv hu ua cov kev no na yom. Ho lawv cov Hmoob Dawb ib txhia ces lawv kuj hu ua tsob niag nroj qws nruas no na yom. Ces nws kuj zoo li no thiab yom. Ces yog leej twg thaj tsam twg yog tias nej muaj cov tshuaj no no los nej kuj khaws kuj dob coj los mus qha cia los yog tau npaj tseg na yom. No yog ib tug tshuaj zoo heev na yom. Kuv yeej siv los mus tas li na yom ib tsoom phooj ywg na. Xws li ntawm no yog kuv cov me nyuam kub taub hau los yog mob taub hau tej ntawd los yeej zoo tag nrho na. Me nyuam kub taub hau ces koj muab coj los mus rhaub de kiag ib teg kom ntau tsawv ntag, koj coj los mus rhaub rau haus na yom. Coj los mus rhaub rau haus thiab uas yog tias nws ua npaws tej ntawd yom, es koj rhaub rau haus los haj yam zoo, ho yog koj tsis rhaub los koj kuj de tau ib teg no ces koj coj los mus tav na yom. Coj los mus tav rau ntawm nws ib sab taw sab xis thiab sab tes sab laug. Ces koj muab khi rau ntawm lub caj dab tes thiab caj dab taw ntawd, koj muab qhwv rau qhov ntawd yom, ces nws yuav zoo tus npaws ntawd thiab na yom. Thiab uas nws mob taub hau xws li tias mob taub hau txias tej ntawd los kuj muab coj los mus qhwv tsoo tsoo es qhwv rau lub taub hau los kuj zoo ib yam nkaus na yom. Yog tias koj tsis ua li ntawd es koj ho xab duaj los koj kuj dob kom tau ib qho coj los ces muab tsau tsau ces coj los mus rhaub xwb yom, coj mus rhaub kom tau ib qho ntawd rau nws haus xwb ces yeej zoo na yom. Kuv cov me nyuam ces kuv yeej rhaub li no tas li na, kuv tsis tshua yuav tshuaj tab laj rau noj yom. Kuv cov me nyuam ces yog noj tshuaj nyuab nyuab ces kuv kuj yuav rhaub no ua dej rau haus thiab nws qab dej xwb na yom, ces me nyuam haus los me nyuam kuj tsis hnov tsw phem li cas ces nws kuj kam haus thiab. Ces kuv yeej rhaub li no rau lawv haus xwb ces kuj yog zoo heev li na yom. Ces kuv thiaj li muab coj los tham qhia li no rau peb ib tsoom phooj ywg los yog kuv cov me phooj ywg txhua leej txhua tus. Yog tias nej ho toob kas siv no los nej kuj coj los mus siv na yom, nej coj los mus siv rau nej lub cuab yim neej, nej qhov twg yog muaj no los nej kuj khaws coj los mus siv na. Nws yog ib tug tshuaj zoo heev. Li no peb los sib ntsib li no xwb os tsoom phooj ywg sawv daws na. Peb mam li sib ntsib dua lwm daim na. Yog hais tias koj yog ib tug neeg nyiam txog kev siv tshuaj siv dej no los kuj pab caum caum kuv thiab na yom, pab nias caum kuv thiab. Kuv yuav muaj ntau yam tshuaj yuav coj los qhia rau peb tau siv thiab na yom. Tsob no ces kuv coj los qhia rau nej siv li no xwb yom. Muaj dab tsi los peb ho sib cog kawm sib cog qhia mus lawm yav tom ntej na. Ua tsaug ntau nej txhua leej txhua tus.